Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Huwebes kita, Hulyo 2 na tuig 2020. Kabuylog naton karon nga aga sa technical side si Aksyon Oliver Pason, backup ta si Aksyon Eden Abuso, kag Aksyon JM Baikin. Aksyon Hotline. Ako naman Aksyon Art Tayhupon, checking in diri sa inyo palatuntunan. Tubtub kita takna alas 9:15 karon nga aga. Sa kinahanglan magadulong naman kita sa pila ka mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita karon nga aga. Aksyon Hotline. Sa mga nagasunod na paagi sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod, sa mga Facebook users na nga padayon nagasakdag sa aton every morning. Thank you, Gid, sa inyo sinipadayon nga pagmonitor. No, pwede ka mo makapadala dira sa aton available nga chat room. Amo man sa YouTube, kay mabatian ang Aksyon Radio. Hindi lamang kita on air, kundi araman online. Aksyon Hotline. Pila nga madalag ko nga mga balita nga aton istoryahan karon nga aga. No, diri sa Aksyon Hotline, of course, ang pila ka mga update about COVID. No, hindi gina maulihi kadadlaw kay damo ang nagapalamangkot kung nano na ang estado. Nano na ang pinaka-latest karon kon kadamuon sang kaso sang COVID-19, hindi lamang diri sa Bacolod, sa bilog nga Negros, that includes sa Region 6 kag bilog nga Pungsod, Pilipinas. Aksyon Hotline. Way pa matapos sa gihapon ang problema sang COVID-19 nga dapat naton tanan bululigan, no? Dapat naton tanan kooperahan agod madaog naton ang giyera kontra sa COVID-19 while nga way pa sa gihapon sang vaccine nga nadiskubrihan ang mga otoridad. Na way pagid sa bilog nga kalibutan sang nagadiskubre kung ano ang mahimo nga ibulong or vaccine sa sining pandemic. Aksyon Hotline. Tiwal nga ginahulat naton ang vaccine, kooperasyon ang kinahanglanon, no agod nga hindi man mabutang sa alang-alang ang sitwasyon tatanan, ang ekonomiya naton hindi lamang sa pungsod kundi sa bilog, ang mga probinsya ng mga syudad hindi man mabutang sa alang-alang. Aksyon Hotline. Nano pila ka madalag ko nga mga balita nga atong tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. Maki-update kita kay Subong, damo ang nagapamangkot. Kumusta na ang second tranche? Ang iban nagligad nag-expect nga kahapon, kundi ang information nagligad nga by July 1 kinahanglan ang releasing sang second tranche matapos na. Ina supposedly kahapon nga adlaw tiding kakita imo yaman nga waay na iya waay gali ina waay matapos pa. May mga encoding process pa nga himo ang gobyerno. O maano kada? Amo nang rason mga kaaksyon nga ang DSSD diri sa aton tisigi pang encoding nila ho. Waay pa kasiguraduhan kung san matapos gid ang ini nga proseso agod ma-release na ang second tranche. Ti sa mga nagapalamangkot nila pwede angan-angan lang, no? Kay damo pang proseso according to DSSD ang ila sini nga himuon. Aksyon Hotline. Kado kabudlay ni tapuson sang encoding how?
man ang encoding sang mga data or information requirement inisubong agod nga may ara sang basis or basihan ang DSWD kay ang tanan nga mga members ng family gina-require na nga ilakip no sa sining record nga may ara sang ang kinahanglan ang tanan nga mga miyembro sang pamilya encoded na ang data or information. Action Hotline. Ano pagid ang pilag ka mga dalagko nga balita no karon nga aga? Ari ay ang sa bahin sa Bacolod Respiratory Outpatient Center or BRO nag-operate man gali subong nga aga do sige magaling operation according kay Exxon Alvin pero nga kaina may mga nagalinya gihapon now sa Corazon Locsin. Amo nang isagid sang nakita naton nga dapat siguro ang province di mabulig man mo. Sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, na-mention last time ni Dr. Julius Drilon nga nakapadala na naman ni siya sulat sa province, kagdiriman sa Bacolod, nga sadto palang way pang pandemic, grabe na ang linyahanay o nagabisan magpakonsulta dira sa Corazon Locsin. Luwas ang ginatatap nga mga pasyente nga linibo kada semana. Now, at tingala, kung nagligad, kundi ginahakot man sila dira sa may Bay Center wherein dira nabutang ang ginatawag nga BRO or Bacolod Respiratory Outpatient Center. Kaya na, may mga nagalinya naman aga pa ho, subong ara na lang sa lapit dira sa main gate sa Corazon Locsin along Lacson Streets. No, kung dira kablamagi, may mga tawag yapon nga nagatinumpok da as we speak. Action Hotline. Teng mayad nga balita sini Bacolod may ara man ginatingwaan subong kay sa Senado may nag-sponsor naman ng patukod hospital. Amo nang isa sang mga bagay nga maayo kung tani kung may ara gid sa kaugalingon nga hospital man ang Bacolod. Agod nga ang mga residente sini hindi na maghalaman kalinya ka magkadto pa dira kag magsalot sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Take note, regional hospital siya, pero di ka na mo damo nga nang halos sa mga out of town, hindi man makater sa mga district hospital mo. Amon ang problema, rason nga ang mga pumuluyo, bisan ano kabudlay, kung ikayang lawas na gani, ang magproblema, matinguha kagid, no nga magkadto di sa Bacolod, agod nga magpa-check up o kung magpabulong. Action Hotline. Di may ara sang update, si Congressman Greg halin pa nagligan ng ginambal sa kay Action Bryan sa Action Firing Line. No, may mga nag-donate o may willing nga mag-donate sang lote. 3 actually nag-signify nga mag-donate sila. Now, may latest pagid, parte bala sa RT-PCR test. May allocation na for Bacolod City dito sa Teresita Halanduni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay. Pero pakarunan ko ina. Nano pagid ang balita, areho kundi nagligad to ay maaprubahan ang resolusyon ni Councilor Wilson John Gamboa. Plano niya nga ipa-eksplikar sa taga Bacolod City Water District or Basiwa ang problema sa hindi maintindihan nga sumadablan la ang pag-intindi ko daw June nga biling nga kadamo sa mga consumers ang nagareklamo nga nagtalbo o nagtaas ang ila balayran. Action Hotline. Mutod niya, balikaw si Lord John, may sulat ko nung ginpadala, ang Basiwa, nga ironious o may diferensya gidman ang ila sining sumada. Action Hotline. Sinanong tabo da, kung may diferensya, sinong dapat manabat sina? Ginatagan nyo lang dugang nga libog ng tao. Nagaproblema nga daan sa palangabuyan kag trabaho nila kay banawad an obra. Ang balayran pag sukot niya, why nyo ginasigurado? O kita mo na mo ang mga nagrereklamo kay ang iba nagdulubli, ang ila sining ginabayaran. Action Hotline. Kag-areng good news sa Bacolod, may mga bagong ambulansya. I-turn over, karon nga law 4 ini. Now ka mga barangay diri sa Bacolod, ang beneficiaryo, mga 14 milyones pesos ang budget allocation, which is good para sa 4 ka mga barangay nga magamit o may-utilize
para nga hindi na maghalakatawag dira sa may DRRA mo in case nga may mga kaso sa ila sini nga mga lugar. Para nga at least ang matabo sini kung may respondihan, no, damo ambulansya ding Bacolod, mga barangay ni pwede mag-respond. Action Hotline. May update man kita karon sa sunog kagabing patrol dito nagtinerman sa Banwasang Valladolid, no? Kay may mga puluyan nga nagkalasunog. Ambutan no tong latest nga investigation sa Bureau of Fire Protection since number one, may mga claim tong tag-iya nga may diferensya kuno may isa ka may diferensya sa paminsaron nga naghimo sadto pero ambot anong investigation sa BFP sa tuman. Action Hotline. Ini kagiban pa nga mga balita ang aton tutukan karon nga aga. Now, dugangan ko lang karon parte sa mga development diri sa palibot sa probinsya kay ti may strategy ni kuno Bacolod Pagbalik o pagtapos ang ginapatuman nga modified general community quarantine extension kag ining ginhimo sa city nga strategy sa pag-resume sang biyahe sa mga LSI ang barangay niya mong ayawan gini ka kinanglan kulo nila ning tanan nga obligasyon nga dapat monitoron na may LSI no kag buligan nga hindi na magpasaway pero ang pamangkot sinisan usugdan sa city ang plano nga posible pagpasaka sang kaso sa mga pasaway nga LSI. Action Hotline. Kay niya gareklamo ka limbawa nga apektado ka na depressed ng iban ang ila sining tiyempo ara na gid lamang sa mga quarantine facilities nagtiner pero ang iba niya hindi man guro reasonable nga malagaw kay mo after nga magkapauli kas balay mo. Action Hotline. Take note nga ang cases hindi gani ma-explicar kasi lang iban nanon ni man ang mga ilis ay paghalin to sa Manila ang iba nakaswab man naka-RT-PCR test man negative man nga pag-abot sa Bacolod nagka-positive di way takabalo sa inyo pagdiner sa mga airport sa mga puerto basi ko nalatdan ka mo Action Hotline. pero pakaronan tayo na anay. Unahon ko lang party update sa SAP, no Social Amelioration Program. Halin pa nagligad nga si man, damo nga pala mangkot, damo nga pinanawag sa akong personally. Siling nasan ugid sir man, may ara pagid man. Tipagambal ko kung may ara, may SAP, second trans. Tingiban nagpulok dayon sila mangita to laman, no may pangutangan ta. Pero sir san uni, hindi ko nakasabat kung saan ma-release. Kay ang DSWD nagambal man nga may ara kag nalakip ang Bacolod. Pero as to kung saan o ang schedule, way ta kay baloy kung saan matapos, ining ginahimo pa karon ginatapos man sang DSSD diri sa aton Online sa hotline. Online sa hotline. para sabton ang pila ka mga concern kag may explicar sa publiko ini nga sa isang information. Joining us this morning diri sa Action Hotline is Ma'am Pasita Teros ang DSSD Bacolod. Hi ma'am, how are you? Good morning. Ay, okay, giga ko, Sir Art. Good morning sa imo kag sa aton tagpalamati sa Action Radio. Salamat Ay, sa time nagligad to. The last interview ko sa imo, ang update nga ang encoding nyo sige gihapon sa nabilin kapin pagid sa mga na left out. Mga nabilin way madalabla sa first tranche. Ma'am, ano ang latest subong? May schedule na gidman and ano ang development sa inyo ginahimo karon nga encoding? Sir Art, ang aton left out, naubos na naton encode, kag Okay. na-upload na sa system, 100%. Oho. Pero hindi ni siya ma-realize into a payroll tungod nga ginahulat pa ang first tranche naton nga encoding. Oho. So, pagkatapos encode ni sang aton nga mga encoders sa barangay, i-upload din naton, i-try ni naton i-upload sa system. Now, karon ang problema namon is may iban nga barangay nga nabilin, especially mga dalagpo nga barangay, nga they are still on the process of finishing sang ila encoding. No? So, may mga iban kita nga barangay nga mga gagmay, nga tapos na sila encode kag na-upload na 100%. Okay. Pero not all barangays, especially for big barangays, siyempre dako ni nga pulubrahon, no, kag uploading. Dira kita naungot sa uploading. Kag ang iban, manugtapos naman sa encoding. Okay. So,
Sa Euron, ang proseso is i-encode anay ang tanan ng mga beneficiaries sa first tranche, including the family members, no, including the data that is needed for them Okay. na sa system naton. Now, after maka-finish ni kita encode sang tanan-tanan ng mga beneficiaries, ipasaka ni naton, i-upload naton sa system. Now, ang problema namon sa system kay gatingala kami nga hindi kami maka 100% upload. Uy, Gali kay may iban nga naka-apply kag naka-register sa relief agad. Kung nadumduman mo to sa NTC, wala nga gintext. oho. Damo sa aton nga mga first chance ang naka-register sa relief agad. And that is why kung mag-upload kami sang certain barangay, nagatingala kami nga ang naga-double code, no, double ang coding kag tungod sina hindi namon ma-upload ang ina nga mga barangay, no. For Uy. example, Oo. for example, no, may example ako, Sir Art, para maintindihan. Yes, natin ma'am. yan. Yes, ma'am. For example, sa bata, for example, if we have 4,000 SAP beneficiaries sa first tranche, ang iba ni sa ila nag-register sa relief agad. Now, kung matapos ang bata encode, i-try na nila upload sa system. Okay. Kag ginabalik sa amon. Oh, Na okay. ang comment is we have double coding. No? So, only to learn later on nga ang iban gali nga nag-double coding, amo ni sila ang nag-register sa relief agad. Yes, ma'am. Tubot ang balon, computer ni siya ang nag-reject kang nag-advise ng double entry since nga ang sa relief agad may ato na nga record sila nga nakabaton na sang bulig. Yes. Amo na nga nagakatingalang computer nga adri sa SAP may harap pagid sila ngalan. Yes. Oh, sa pero Yugon, ma'am, very whoever technical comes ini no nga first. mga sa isang issue pero nano ang ginbaton ni nila sa relief agad niya anong ginhatag ni sila cash assistance man. No, wala pa ni sila yakabaton. Kundi Wala pa? nagpa-register. Okay. Nagpa-register. Aha. Pag ang ini nga registration nila, nagasulod man nato sa system namon. Sang DSWD. Oo, sang DSWD. Okay. So that kung mag-double ang number coding, syempre rejected lang na sa system. Kaya may nakasulod na nga una. No? Same with the other barangays nga damo ang encoders kisa mag-upload sila daw kaduhabla nila gina-upload so gina-reject gabalik so kasi kami nga ginabalik ang amon nga gina-upload Okay. kaya gali may ara kami kung kisa nga na-upload na namon nautod tong upload namon nagpasulod pagid kami liwat hindi namon matrace kung diin kami last nga nag-upload, i-reject naman sa system. So, amo na bla very technical nga kabudlay sa amon mag-explain sini sa mga tao. But amo na subong ang sitwasyon, no? Okay. Nagka-delay kita sa uploading sang aton nga data because ang importance sini nga once magsulod na siya sa system, hapos na lang sa ila ang mag-cross matching. Cross-matching in a sense na may left out kita. So, i-cross-match ni nila ang first chance kung sino ang na-include sa left out nga hindi na dapat na-include. Okay. I-cross-match ni nila sino ang na-include sa first chance nga ara na sa 4-piece, ara na sa DA, ara na sa DOLE, kag may SSS na nga nabaton. Okay. So, all of this data are needed para sa ilang cross-matching. I see. So, ang natabo sini, damo gid gali, ang hindi nangin honest, kay hindi kita sa sitwasyon sining mga pumuluyo, nga sadto nagatingwa nga tanan na lang nga available nga assistance ka pwede nila makuha, nag-apply sila, no? Meaning, gusto sang kalabanan diri kundi lang mauna da, bahala na kung maunang SAP, maunang amoni, basta ma-apply ko, pero at the end of the day, ang epekto kag resulta gali, ang natabo nga mo na ang isa sa mabasihan kung may pending application ka sa isa ka bulig nga gina-offer sa gobyerno diri sa PIAC sa encoding nag-appear nga may pending ka pa to nga kuano ginpangayo ti hindi ka pwede nga sining second trans madala ka do mo na. Daw mo na. Oh. So mga san-o ni ma'am sa inyo paglantaw since nga daw
medyo long overdue na ang tao ti subong iban nga nakabalik naman ubra, ang iban amo na bla. May iban kita nga mga municipalities, no, do tatlo, I think, nga ma-pilot sang DSWD, I think, sa nabatian ko, no, nga mauna ni sila sa, kaya ang iban, abi nga Banwa, left out na lang sila mo. Kaya wala sila yung second chance, no, except Bacolod City. So, ang iban nga Banwa sang Negros Occidental, probably will have their payout tomorrow. Probably lang, lagi, hindi ko sure, no, from nabatian ko, nga may payout sila for left out. Left out na yan sa province, kaya why sila madala sa second trans mo? Yes. Okay. Yes. So, pero ang Bacolod City wala pagkita sing payout for the left out, and for the second trans, wala pagin naton ma-schedule, kaya wala pa kita katapo. So, atong nagdiga, naging muno mo nga at least kinanglan ang payout for the second trans matapos sa July 1, daw siguro ma-extend o kung way pamibaluan kung saan uliwat maghatag deadline naman ang DSWD. Yeah, ang gusto tani lang sang DSWD, kung mahingagaw July 1, which is kapon, no, July 1. So, galing kay nag-feedback kami nga hindi gid namon mahingagaw, kay mga dalagpo kami. Imagine, may iban kita nga barangay nga almost isa na kabanwa ang kadakuon, no? So, hindi gid nila, much as they wanted to finish the work, pero hindi gid nila mahingagaw, kay tungod nga bisa nakatapos na sila encoding, i-upload pa ni nato sa system. Okay. So, kabay patani mapadasig niya, kay kabalo ka naman subong kadamo abisang palaligban sang publiko no, sang tawo nga naganganangan sini, ang iban gani daw hindi mapatay nga natapikan COVID, pero mapatay sang ugta sa hulat bla, ma'am? Ay, oo, bala. Ang ako, bisan ako gani, no, after our interview, siguro damo ni sang magreklamo, pero ginapaintindi ko lang sa tanan-tanan. We are trying our very, very best. No? Tanan na kami nagaulubra, tanan na sa barangay na nag-hire na sang mga encoders, pero this is very technical mong in nature. So that's why we beg it for your understanding. Nga maintindihan niyo man ang side namon, kay basin sila hambal niyo sa amuni, tapos wala man sa amuni, wala man. So gamay lang gid nga paghulat. Alas 8:27, Action Radio Philippines Standard Time. Action Hotline. Ang akon gani diri dapat ang mismo DSWD kang system sini padasigon man mo kag buligan na lang. Ma'am, sorry ginautod linya ta. Alas 8:28 na. Ma'am, sorry ginautod ang linya naton. So kabay patani nga ang DSSD ang DSWD nagapadala man sang representative nga nagabulig sa inyo, nagahatag na kunano nga mga suggestion para mapadasig na lang ning process. Yes, sir. Oo, may mga personnel sila, no, and staff nga nagabulig gid sa kada barangay para mabuligan kami sa pag-upload sining mga systems data naton. Kag kami man sa amon man sa opisina may ara kita nga focal person nga naga-consolidate sini tanan. So wala gid kami kapabaya no nga mapadasig ini nga proseso. Sige. So just keep us posted whatever developments ini para ma-inform taman ang mga nag-aangan sang ila second trans. Pero may posibilidad nga iban digali nga may pending application todo hindi ni sila malakip sa second trans. Oo, kag ang iban hindi kay insindi nga madula ilangalan na sa second trans ginapabalo ko gid nga may cross matching kita. No, pag may mga validation nga na-conduct sang una sang DSWD, so probably not all gid man nga naka-receive sang first chance will again receive for the second chance. Kasi mambal sila na naman si Mampasit nga sila nga encoding lang to nga nadula ngalan ko basikin magic naman nila. Ay hindi niya yung magic kay system niya yan. Ang mga hindi black and hindi, ma'am. Nga bisan sila na may diferensya nga nagdulubling kuha nila, sila pa yung mareklamo daw mo na blang sistema. That's why, Sir Art, nagkapasalamat ko sa imo, no? Sa paghatag mo sinisang time sa amon nga maka-explain para tani damo ang kapalamati kag maintindihan nila
ang sistema sang ato ning social amelioration program. May ara kita butang dabi sa office mo, halimbawa nga kung may mag-inquire, magpamangkot, nga maka-explikar bala bisan makapoy nga obra pero mayo gid kung may maka-akomodar sa ila? Kada barangay nato may social workers kita nga in Okay. charge mo. Oo. So pwede sila makakadto sa ilang social workers kaya naka-intindi gid ni ang social workers naton sang proseso. Bisan dira sa barangay no kunara sila sa barangay, they can air their their reactions or Okay. whatever. Kay sabton man ni sila sa gihapon. Sige, sige. On that note, ma'am, salamat gid unless nga may ara ka pa paibalo sa mga bakulon nun nga nagamulon ni Toro Subong. O sa tanan nga mga SAP members na SAP beneficiaries naton, daw ka liwat-liwat ning hambal nga angan-anganon pero that's the reality subong kay wala pagid katapos kita pasulod sa mga ngalan naton sa tanan nga nakakuha sang first chance. So gamay nga angan-angan, I hope nga maintindihan mo sitwasyon namon kag hindi anay mangutang kay wala pa kita kabalo. Wala pa kita kabalo kung ang ngalan ta madala sa second chance tungod sang damo ng mga cross-matching kag validation, no? Wala ton sa gid nga maara na gid makita natin sa payroll nga ara kita na include. Sige. On that note, ma'am, pasit salamat gid sa time. Keep safe kag ti kumusta mga medical workers o kung mga social worker na to, okay malang kondisyon nila? Still moving sa kaluoy kamal nga Diyos, sir. Thank you again for the prayers and everything. Salamat, may ngaga, may ngaga. May ngaga, thank you. Action Hotline. Tiara sa mga damo gid kapon na nawag siling tinanong ni man, pwede na kami kapangutang ni Action Art kay okay naman to, are. Kamo mismo makaibalo sina kung may mga nabaton kamo or posible ma-disqualify kamo bangon nga ang system, may system subong nga at least ang tanan nga mga benepisyo o assistance sa ginatag sa gobyerno gina-consolidate ina or ang tanan nga mga records ginatingob nila bala halin sa SSS nga kung may nakuha ka o sa iban pagid nga mga gina-offer nga assistance sa gobyerno. So hindi ka makabutig da kung nakabaton ka na sa piyakto. Ang problema mo yan, nga nagdoble kung nakakuha ka pagid sang SAP mo. Action Hotline. Amoy nang rason kung nga may ara gihapon sang mga nabilin o ay matapos. Pamangkot sinisa no ni makumpleto. Kay siling ko basi malabutan kita Disyembre, hindi pa ni bala matapos. Action Hotline. Imbis nga bulig sa tawo, nga nagapamigado, nga subong nagaproblema sa ila sitwasyon, basi ko ng tao, instead nga mabuligan ang ila sitwasyon, ang gwa, basi kon mapatay sa konsumisyon. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Puente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon
sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa
upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran gid
palap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Barangay 36, Bacolod City, o kundi ka magtawag sa 700-9035. Free uniform and ID, 275 ang bulanan, 1,500 pesos, registration upon enrollment. Enroll now. Action Hotline! Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:49, kay paring Chopoy Magbanwa sa Macau, China. How are you? Good morning. Paring Ed Lumugdang kag Madam Karin Tahanlangit, Executive Assistant Ernie Pinida. Good morning, sir.
Giselle Mundihar, siling niya, good morning. Kung nakaparegistered sa relief agad man makabaton, di posible kung pending ang imo sining application da, hopefully mahatag. Amo ni galing ang sistema Kung wala pa na mahatag sa inyo ang relief agad, since nga pending ang petisyon nyo, ang dadamo gid na actually na nalintikan sini, sorry no, to use the term, pero amo nang natabo. Remember, kundi may ara to nagligad sang ginahatag man kon empleyado kabla, kundi ang doli may ara man financial assistance. Ang iban way nag-apply sa SAP, kay siling nila diri kita sa doli, kay may ara sila sang financial aid man or assistance, ara karon. Kaysa madamo nga aplikan sa bilog nga Region 6, pilang nahot lang yang nahatagan. Ti kunding iban, why naka-apply sa SAP, o kunding gwa nila, nadagin, why ginsingin bato? Tinglain sini, kay base kung nagkaparehistro o kung may application ng iban, sa ginatawag nga ining relief agad, base kung why tsansa no? Nga mahatagan ka sa SAP, tayo na mga sistema iniman. Anyway, si Dr. Marilyn Convocari, try lang sabi, kung why gid sila nga duha, kay gusto ko tani baloon sa Department of Health sa Region 6, kung nanong matabo sini, ato lang sa landline ni Councilor John, kay mamangkot lang kita karon sa iya, no? Ang sa Department of Health, bala kung anong update siya to, kung di reklamo tong doctors to the barrio, kay ang order sa ilang nga pakadtuon to sila iya dito sa may Cebu. Tidamo gitong nagreklamo nga doktor nga mo na tong kaso nga daan sa Cebu, pakadtuon ka ba to? Pero ang latest sumong sa Cebu, siling ni Mayor Edgardo Lavilla, siling niya nga amon di City Health is still capable of handling the COVID-19 case. Capable gani, pero ti mga tao na sino mong problema. Ay lang diri sa Bacolod kag sa Negros, hindi pareho sila tig-abala sa pagsunod sa mga protocol nga ginapatuman. Inano man nga. Hamakon mo na kung bisan matapos iya ang ACQ, may mga 20 barangay to sa Cebu nga sigihon niya gyapon ang lockdown, kay ang mga tao pa sa Wygate. Mga tangki digira na ang ginpadala to nga sa tutuod lang ining mga salakyan kag armas sang military sang Philippine National Police, hindi niya makasarang nga papaso ng COVID-19, no? Gapangilay na yang COVID-19 sa M16. Ano pa pagpatay abisong virus naman kundi vaccine ang kinanglanon. Pero ang tao to why madlukan na. Bisan di makita ning virus sige magyapon. May mga nagapinasaway gihapon nga why nagasunod sa health protocol. Ti amo ginang problema niya. Amo ginang problema. Alas 8:53, ingagawon ta lang si Councilor June Gamboa, kay ang basiwa may ara sulat nga ginako nila allegedly nga may ara gid man sang problema sa ila sining nanuman sala ang ila sumada. Damo nagreklamo, remember nagligad, may mga nakabaton iya sang ila sining balayran nga tuman kadako ti sila sang konsumidor na anong tabo nga duay man sang pagbag-o kung may dugang gid man nga increase, hindi pareho sining nga nagdulubli ang presyo. Now, kahapon, finally, ang resolution ni Councilor June Gamboa, tinaaktuhan kagin aprubahan na sang council diri sa siyudad sa Bacolod. Online sa hotline. Joining us this morning, ang nagduso sining resolution, Councilor Wilson June Gamboa Jr. Sir, may ngaga? Si Art, may ngaga. Salamat sa time. Tell us, magluwas sining resolution mo nga finally kapon na approve tod ni nga may nakita ka na itong daw sulat nga daw nag-ako ang basiwa nga may diferensya giman ang ila sumada? Nakabaton kita kahapon nga adlaw man. Scheduled for a session ng kahapon na water advisory halin sa basiwa.
Okay. No, permado ni General Manager Atty. Juliano B. Carbon nga siling to nga Basiwa apologizes to the consuming public for the erroneous billing issued for the month of June 2020. Sus, Mario Sip. So, may naong ang kaungdan man sa aton nga resolution na ginpasulod ta kahapon, nagligad pa nga ni Simana nga ginapa-explicar sila kung paano ni sila nakakam up na kung sabihin nagsaka, no, doble ang aton nga mga balayran sa bulan sang Hunyo. So ginapa-explicar man ni sila sir at sa among nga resolusyon ang ilabla sistema nga sa pagbasa yan nila sang aton nga billing for the month April to May. Okay. Nga kung sabihin makita ina sa aton nga billing in averaging lang nila. Well, although understandably, no? Okay. Na naka-quarantine kita, wala sila ka basa sa aton ng actual abi. However, hindi na iya actual. So hindi yan naton pag-ikusyom, hindi kita yan mag-asumer. Kag ginaberigin lang yan naton ang aton ng mga balayran. So, in short, Councilor, nag-ako sila nga ang erroneous posible dito sa mga pinalagpat nga sumadan la. Yes, amoy na isa ka pa man. Mere vision is not enough. Pangayo ang ini naton sila sang clarifications kung how did they arrive kung nga nagsala sila. Oo. Yes. Ti kung ikaw mismo encoder o kung ikaw mismo sumada, hindi kaya matingala nga mo inano ni nga daw sobra ni kataas ang sumada ko yaman. Yes, amogid. Kuha na nga siya. Kag ang question na sinong dapat manabat kung may erroneous ginman? Correct. Oo. Kung wala ini nato na wanabe na natalupagdan o kung ginireklamo kag ginpabalo na sa ila sa nagdikit na semana, iti gin-post man ini naton kag ginpabalo man nato ng Basiwa. Okay. Kag makita man ini nato ng mga pila ka mga reklamo. Postings diri sa social media, hindi kami nila maprotehan kag gin-review ang pagbasa nila. So, dako nga bagay sir Art. But hindi kahon pag nato na sila ha, ikadamo pag kita i-create more questions than answers. No, admission is not enough kay dapat pa explicar sila kung paano sila nagsala. Nga kung amugid na nakadako ang ginsala nila, ano nga mga measures ang himuon nila para mabalik ang nga overcharging sa atong konsumidor. No, may ara gid gali sa sining magin sukot kang nagbayad possibly nga overcharging o kung sobra ang ginbayad. Correct. Amo gid na yan nga tabo doble gani yan ang iban kasi ang isa ka ginapangayo sa mga kaupdanan sa sosyal na dugang pagitamping na documents, attachments. So, ginadaan ko, may mga pulo dito nga ginapadala lang sa opisina ko nga amoy ni kadako. Kag amoy ni kadalag ko ang mga ginsaka sa ilang mga balayran sa tubig. Okay. Tinag-manifest pa gani ang pila ka konsyal nga biskan gani wala ka na sila nagagamit. Nagasigiya andar kag nagdako pati ang ilang mga balayran. So, isa na kadako nga pamangkot sa Basiwa. Kapin pag that time kundi sirado ang mga business establishment. Siling ko basi bala kung ang serbisyo kag ang balayran to nila kumo nga ti sirado, siling ko basi dito bala nga adjustment sa tunong tupa yaw. Ang sineko definitely amo nang ginubra nila. Okay. Ang kutob ng mga nagsalarang ng mga establishmento wala nag-operate kumo nga fixed ang ilang cost kag ang kontrata nagasiling nga amo gining balayran ta. Okay. In pass on na sa Sir Art sa dindiso na nila sa mga household consumers. So imo lang pinakasubo ara na sa layi, ara na sa ipiralo. So batunon ina naton pero ano bala ka bugat na ang mga unutilized na mga kuryente na kuntani gamiton sang mga commercial establishment kung musara sila, ginpasaya sa mga household consumers. Okay. Amo na kung naan naggalalakot at triple ang aton ng mga balayran sa bulan sa July, sige ni hasta magbalik ang normal.
nga ang tanan ng mga establishmento abi butang nga magbalik na sa ilang normal operations kung nga wala na siya magbalik kita sinang magalukdosang ina ng mga balayran kung tani nga lukduhon sang mga business establishments. Now, anong plano mo sini, Councilor? After nga na-approve ng resolution mo, may ginset ka na nga schedule for conference o hearing ini sa ila upod sa Basiwa? May nag-ayo bigya sa akon nga kung nahimo ma-public hearing gid. Ang isa nagpangabay sa akon gani nga ma-attend si JB Ligota Hinlo. Attorney JB Hinlo? Oo, sang land bank director kay sama ng mga pamangkot niya naalagamo na. So damo sa nag-ayo sa aton nga mapapag-public hearing gid. So kahapon nga adlaw kabalo ko si Councilor Archie Baribar, Chairman Committee sang Water Utilities, iset na mo ng amon nga public hearing. So hopefully by Tuesday next week, magakandak na kita sa amon nga public hearing. Okay. Next week? Tuesday. Schedule ka Tuesday of next week. Alas 10 ang aga. At least may pabalo na nga daan, mapabalo lang kami kung may changes sa schedule. Pero ina na schedule na draya sa SP? Yes sir, siningaglaw din pa daw ko sa schedule sa aton nga sanggo nga paglungsod. Okay. So hulaton na mo na sir, kay ini once and for all, basta gani balayran, iniya nag-epekto sa kuan mo sa tawo gidla, may direkta ini nga epekto sa gusto mo sa hindi si kaano nga mawadaan ka supply sa tubig. Budlay na iya may pangaway ka kuryente sa saway ka tubig mo. Malo ka sir sa idalom sa quarantine. Ano pa sang nagtigod magso hasta tubtob subong. May ara gani kita bayanihan lo at hilas one at nga nagamando gidya. Nga kuntani ang ini mga power supply, fuel, energy, water. Putihiran nila ang pumuluyo sining mga ginatawag naton nga mga pernicious practices na lang makadugang pagdinhalit. Harmful abi kag disbintaha kayo sa mga konsumidor. Kung kakita nga siniko ga pinataka man sa kotsaton. Ang Basiwa ga pinataka man sa kotsaton. Daw ginapa kung pagdibala kita nila, daw ginalangsang pagdibitan nila sa kung sa diin nag-agunto na gani. Apang sila yung way man patay nga kapanukot nga hindi man maintindihan nga pagpinsinok tanay sa aton. Ting lain sila, kay after all, ma-apology, mga yun sila dispensa, inaguro nga dispensa, sir, hindi niya pwedeng batunon lang sa publiko, sa mga consumers, nga mas lang atiokya. Sila okay na lang na, hindi guro pwede na. Oo, kahit may mga malayan pa, basically, natin nakisod sinikod, igalaan nyo, kahit tulupangod sang pisina sang sinikod, sa amon complaint desk tawag ka mo sa sining telephone number, silingkod nagsuling na kamo gani nga sala ang pagbasa nyo, kaya hindi pwede nga i-estimate nyo lang. Tapos tulakto niyo pa yan nga reklamohon din kamo, amo na pagkayo nyo sa amon nga billings. Na siya pa na? Sila, hindi galibound sila. Hindi na naton. Siling ko sila. Hindi na kami ulaton pa. Kung nagsala ka mo, ibalik ko sa amon ng sobra. Dapat siya ni sir, kag ako nagapating, hindi lang ni pipila kabilog, kundi basi majority of the consumers na ka-experience na. So meaning, hindi na nila pagulaton, sakto na gambal mo, hindi na pagulaton, nga magreklamo piyang tao, kundi sila na lang mismo, mato-mato, kayuhon na, kag aryo sa consumer, dito kumuyang payo, pasaylo, kag iambal nyo da, ari nagsala itong amon sumada, tiyan mo na lang ning balayran mo, i-adjust lang ni sunod mo abing billing, okay ka? Do mo na do may konsuelo ka man bla? Councilor? Ay, ginutod ang dokurinti man ginagyan ka telepono. Action Hotline! Basiwa ang inaistoryatan na utod ang iyang linya. No? 9:03 na, alas 9:03 na sa aga. Kay Toto Andrew Anitis, good morning. Sir, nautod ng linya ta? Yes sir, sorry. Siling ko, basiway kakabayan sa basiwa, ginutdan ka? Wala, masigay masid mo. Ang ilang ironious din man. Di pa balod kita nila. Okay. Kasi sa ilang advisory nga... Diba si advisory, sir, din nila gin-address tong ila advisory nga nagapayo sila nga ang ila statement nga ironious, ginman, kay sinuton lagi na-address sa council?
Wala man, din padala lang nila, nakabato na ko ya sa advisory. So, isa sa nakita ko, basi din na-post man nila. Okay. Pero wala tan nabalaan. Basi bala kung hindi man basi kung hindi nila pa ako na, basi kung magambal sila, hindi ito yung amon statement. Tanawon ta, kay amon ang sisaon ta. Sige. Kung ano ka matuod, nga nagpangayo ni sila sa ito na apology, kag i-correct nila ang ilang sala. Sige. So, keep us posted. Sundo namon ni by next week ang maging developments ni. On that note, Councilor, salamat sa time. Good morning. Salamat din, Sir Art. May ngaga. Action Hotline! Kung tuod ni nga maging padalagin man sila, galing kay hindi galing na-address to kay Councilor June, kag sa council. Tidin to yung naghalin karon basi magbalang basiwa. Hindi kami to amon yung nagpagwa, nga mangayo kami pa ang isang pasensya, kag mangayo kami apology man. O, di nagalin to, sino naghimo sa doabi man, kag sino ginpadalaan, ina-i-check karon tabis basiwa kung tuod ni. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, how are you? May agad dira sa imo, paring Basti Girhin, kay Brad Chris Hinirosa, nya paano mag-cooperate ang mga gutom ngatyan na insakto gina nga puntong imo. Paano ka mag-cooperate kung gutom ka, pero ti dapat may ara lang pagsunod sa protocol, no? Ang pagsunod sa protocol, that is another thing, no? Sa kung nagapangita ka sa palangabuyan, kung mo nagluligwa lang tadi sa aton, hindi kita katulad sa Cebu nga under ECQ, kuan kita, cooperate kita. No, cooperate kita sa mga health protocol. Amo lang ang suggestion ko Because at the end of the day, ano mo na ang nabaton mo karon nga 6 mil, kung ang imo membro sa pamilya o kung ikaw mismo makaangkon sang COVID. Action Hotline! Debla? Kay Brad, ano basa ko nagali? Jocelyn Libuon Dispoho, morning. Jean Oisiser, Araman, nagamonitor si Ems Malunes. Listening from Talisay City, Corazon Villases Gayo. Sakay, kuano sa Kabankalan, si Ro Philip Brand, gamonitor man. Araman si MG Nakayama. Morning, God bless. Sa Takuling siya gamonitor. Oscar Bito, Dennis Tuhaw Sasi, Leigay Villares Achibar. Heaven, thank you. Almera Lim Malazarte. Ito. Salamat sa imo, may lang ang pagmonitor. Si Rosca Chombo, morning man, ara sa akagantaran ko nung Kakachombo family. Nagamonitor man karon nga sakay Maninay Alma Gregas, kag Maninay Henry Boy Gregas sa Gilungan, Kawayan. Good morning. Araman gamonitor si paring Saniboy Paladar, Joven Pimentel, Eduardo Cayetano, kag family Alarcon. Ang panami awali naman kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Action Hotline 2006 going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa
upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso,
diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tiyempo tayo, hindi gin magtugo to. Damo pagitani ang mga balita nga talakayon tagaling kay way nagkikita panahon. No? Good morning dira kay siling ni Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, siling niya times 2 gid ang billing ko last time. Sa ila computation nagkulang siling nga naghimo 1,616 na balayran ko. Makon mo na. Tidason kung tuod ni ang yambal niya sa taga-Basiwa, sorry. Balik nyo i-refund yun na. Ay na, no mga sistema, inaman. Anyway, why nagaling ko tempo kay Lourdes Tambasin Bronzal, Amy Esmeralda Dolido, Araman Raylan Mijares. Ang hindi ko malabutan, pasensya gida, Jean Hisulgon, Geraldine Audines, Valencia Kenneth. Hindi ko napagbasahon, ni malabutan ang inyong mga mensahe, gido kay daw ka kwan gid. Siling ni Elizabeth Malaka Gamalan niya daw ice tea pang kulor sang Basiwa. Action Hotline! Ang ako lang ginabilin sa inyong rekomendasyon ta, hindi magkalipat, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amo ini magabuligid nga magpakod ang aton immune system, resistant siya sa lawas agud malikaw kita sa numan nga balatian. Damo siya phytochemicals. Tandaan ta gid na kag nagabulig pa, ini agud maghubin ta tulukon bangod nga may rejuvenating effect. Kung nagaproblema ka sa insomnia, di ka makatulog mo pagkaaga apektadong trabaho mo, imnibla, parang makatulog ka sang maayo, 30 minutos antes ka magtulog, no? Amo na Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Puro kag organic bangod nga sa pagtuon sa Amerika, kung simbugan mo sang iban nga herba or ano mga chemical sining Santone o Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, may ara ina sang epekto sa molecular structure o kung sa kaepektibo ang natural healing property madula ina. Tandaan ta gid scientific ina nga pagtuon dito sa pungsod Amerika. Parisan sang tea. Ako mismo ga-rekomendar kay nagagamit kita sa nga produkto. Ang tea nami ini para sa pag-detoxify sa lawas ta nagabulig man agod nga
ang aton kondisyon sa lawas magpabilin. Sa may mga hapo kag problema sa monthly period nga magkababayinan, nami gid ni. Action Hotline. Pwede ta tempo diri sa aton nga pagpangalagan. With Action Oliver Pason sa technical side, backup si Action J.M. Baikin kag Action Edin Abuso. Ako naman Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo